Voilà, n'umusore yakoze vyinshi bishoboka, bamwita Desire. Karibu. Ngewe ndamukirije abantu. Ndabaramukije cyane, amahoro y'Imana. Mumeze neza, murakomeye? Okay. Natwe turashima. Desire, Sawa. naje utwereke vyinshi ino mu Rutani iwanyu kabisa. Karibu tubibere. Cyane cyane harimo no kubona ibikorwa bidasanzwe uriko urakorera ino. Karibu ndabibereka ibikorwa bidasanzwe ariko ndakora mu ino ntara ya nziza ya Rutana. Okay. Okay, yes. Amahoro y'Imana n'abantu, amagara meza n'amafaranga bibasage. Niyo ndishanjima nkuko mubizi, ndi mu Rutana. Uri ya ntara nziza ya Rutana. Ya ntara ivamwo isukari. Benshi iyo bibutse icyayi ngira ngo baca bibuka na Sosomo. Niyo twagendeye uno mushinga nawe Desire. Desire. Amahoro cyane. Amahoro neza. Ndakwifuriza amahoro y'Imana n'abantu, amagara meza n'amafaranga. Amen, haleluya, nawe bikubeko. Okay, Desire, twagarutse muri Mezo Iratabara, ubushize twari ngaha. Desire, Sabwe sabwe. eske aho twakora kiriya kiganiro ubonye feedback imeze gute? Abantu bumvise kiriya gikorwa uriko urakora ukiri umujene, ukiri umusore. Wabonye Desire abantu bavyakiriye gute? Mu bisanzwe by'ukuri abantu bavyakiriye neza, niko nobivuga, kuko baranyandikiye ari benshi, abandi barantelefona, abo nzi n'abo ntazi barantelefone ari benshi cyane. Niho naciye mbona ko bavyakiriye n'umutima ubikunze. Eka ndeke harimo n'abagiye bamfata mu mugongo mu byo bashoboye, nabo ndabashimira. Wow. Okay. Jewe mu kwiyumvira kugaruka uno munsi niyumvire nti okay, mbega abajejwe intwaro ibintu by'iwanyu babivuga ku iki? Twumvirije umukuru w'umutumba, asanzwe umukuru w'umutumba, nibaza ko umutumba usanzwe n'ubundi ari centre Rutana. Donc yakuvuze ko ibintu byinshi numvise ebana valeur baguha ntisanzwe. Desire, uri kumva abajejwe intwaro bagufata kugira Desire, ubyumva nawe uba wiyumva gute? Mu bisanzwe ni ikintu cyiza, ndanezererwa, ariko siko vyahoze burya. Kera nkijya guca ingero nyene nk'uko babivuze, mesura impuzu, mfata ibipande, ntivyari biruko. Ariko ndashima Imana ko igihe Imana ishakiye bice bigenda neza. Mu bisanzwe ndanezererwa kuko kanatsinda urabona nk'igikorwa mvuye gukora ndagikora kenshi. Urabona ko mvuye kugaburira abantu bafunzwe bari mu gasho, baba bamerewe nabi, baba bakeneye ikintu kibarenguka ko batagira icyo kurya. Urabona ko abo twahimbuye bagomba kwicwa n'isari. Ahubwo icyo nagomba kukigaruka ko muri twebwe nagishike ko mugareka tukigireko. Niki kiki gusunikira Desire gukora bijya? Mu bisanzwe jewe n'umutima mwiza kandi n'umuhamagaro. Si ukuvuga ko abandi badafise umutima mwiza. Umutima mwiza barufise, mugabo ntibafise impano yo gufashanya. Hariho umuntu avuga nti ndafashije ku munwa, uwundi ni ku munwa, uwundi ni ku munwa, mugabo bikaba biheze. Ariko umutima wo kuvuga ngo ndekure ntange ni umutima ugoye, iba ari ingabire. Uko ndabikora rero ni ingabire iri muri jewe. Cyangwa ufasha kubera ahubwo ufise amafaranga? Nta mafaranga ngira. Mu by'ukuri ndi uwo gushigikirwa, ahubwo umuntu ambona amfate mu mugongo, ndi uwo gushigikirwa. Mugabo mu utwo twose mba ndose ndagerura ko nkaja kuraba bajya nabo bagorewe hariya. Yego cyane. Wow. Numvise haryanye abanyoro bariko barakutazira bavuga ati Desire, Imana gusubiriza aho ukuye uzugaruke. Wowe nawe uriko urashimira gutya kujya uba wiyumva gute? Amashimwe baba banshimiye ndayakira, nkashyira mu mutima wanje, nanje nkaca ndayaha Imana, nkavuga nti kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo nimwaheza gukora ntimwihayagize muvuge ngo turabashumba y'imburakimazi. Nanje mbwira Imana mu mutima ati ndi umushumba ntaco nari maze, ariko niwe ubikoze kuko unciyemwo uragahezagirwa, nkoze ico nategerezwa gukora. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo niwabwirizwa gukora ikiza ugishoboye ntugikore kizokubera icaha. None nahamagara umuntu wese kuza tugiranire umutima mwiza. Hari abantu uza kumva bavuga ngo ndagiye muri Dubai, ngo ndagiye hanze, ngo ndagiye he. Oya. Ubuzima. Guhiga ubuzima muri ibi na biriya cyangwa gutembera bafite amafaranga bawufashisha abantu. Oya, washaka hari n'ugira visite ati ndagiye kwigira aka vacances yari yaga nk'imiliyoni 100 zikaba zirakorotse. Ariko navyo bijya navyo sivyo. Mu bisanzwe rimwe na rimwe nko guheba imiliyoni 100 ngiye muri vacances ni nko guhomvya n'igihugu mbere. Kubera ugiye kuraba, jewe nka jewe mvuye mu Rutana nji Bujumbura, mba ngiye i Dubayi. I Bujumbura je ndahafata nko muri Dubayi. Igitega ku mugwa mukuru wa politike naho ndahafata nkaho ngiye muri Amerika cyangwa muri Australia, kubera nintatangura guhayagiza kino gihugu canje ndimwo, nkaja guhayagiza igihugu c'abandi, nzoba ntari Umurundi akunda igihugu. Ariko Umurundi akunda igihugu aho aba ari hose ahahindura muri Yerusalemu, muri Dubayi, muri Amerika, kuko niho umaze kubona kanatsinda. Hariya uragenda mugabo uragaruka. Fendofu uragenda ugiye muri iyo vacances cyangwa mu ma voyages, mugabo ugaruka hehe? Mu gihugu cyakwibarutse. Bashaka kugumarayo n'igihe gito kibaho. Gito cyane, ariko ngaha mu gihugu ni naho uzoba imyaka mina mirere, ni naho bazona guhamba. Umuntu ashaka donc yohubaka akaha isura imunezera, akazonezerwa igihe kinini. Ntubona nka Canke cyose jewe ahubwo. nka jewe igihugu cy'u Burundi ndagifata nka mama, ndagifata nka papa. Sinona gukundira ngo numva uri kuravuga nabi igihugu cyangwa ugomba kugira nabi abari mu gihugu. Ndagufata nk'umwicanyi cyangwa ndagutanga hakiri kare, abajejwe intwaro bakakwiyegereza, kuko uba ugomba gutobanganya igihugu. Iki igihugu cy'u Burundi no cita ko ari Yerusalemu canke Isirayeli canke igisumba na Dubai imbere, kigasumba na Amerika, kuko ni igihugu cyanyibarutse, kandi kanatsinda nyene icubahiro General Major Evariste Ndayishimiye aradukundisha igihugu. Ibyo ariko arakorera mu gihugu, utabishima n'umwasi w'igihugu. Arita ku mfuvyi, arita ku bapfakazi, arita ku boro. Witegereje imbere n'uyu mugambi uri ku butegetsi, ivyo uriko urakora mu gihugu, bubakira inzu bantu aho nikora, bagashikira abatagira shinge na rugero. Ibi byose ni kubera ijwi ryanye n'icubahiro umukuru w'igihugu. Arakunda igihugu ciwe kandi agakunda n'Abarundi. Mu bisanzwe naje ndakunda igihugu, nico gituma mvuga ngo i Bujumbura mba ngiye muri Dubai. Ego. Desire, twabonye bano bana bawe n'abakiri bato, ndabonye umengo harimo bazi kunyonga umuduga, kandi nawe ufise, nibaza ko ufise umumenyera nawe gukuranya uraronka. Mfise kano kaduga kamwe nyene. Eske uyu ni ubigishiriza ko none? Ego. Eh? Yego cyane, niwo ndabigishiriza ko. Ufite ubushakiye ugamije iki kugira rero ngo ubigishe umuduga kandi ubona bakiri batoya? Naritegereje igihe kimwe ngiye Igitega, nitegereza umugwiza atunga araho, ariko arigisha imodoka umwana wiwe, nawe yicaye ariko aramunyonga. Mbona uwo mwana aranezerewe, nca ndegera uwo mwana: "Kubera iki unezerewe cyane?" Nuko papa yaguze imodoka, akaba aritwe tuzinyonga. Mugabo nca nditegeza rero bano bana nanje ndeze, mu bisanzwe ni abana ruhebwa, baba barahebwe, baba baratawe, batavamwo abantu. Urabona ukuntu abana ubu basa, ni abana beza cyane, ndagenda bikenguruka, baravyibushe, basa neza, umengo ni abana b'umujenerali kanaka. Kanatsinda n'abana b'Imana. Aba bameze nk'abisumbuye rero nca ndabigisha imodoka, nabo bakanezererwa, kuko kanatsinda ni niyabo, kuko jewe mw'isi nta butunzi ndahafise, ubutunzi bwanje buri mw'ijuru. Ikonte mfise ntiri mw'isi. Wanatsinda mbere jewe novuga ko no muri banki atani konte mfiseyo. Ikonte je ndayifise mw'ijuru. Kubera iki none muri banki ko ntoronka ivyo nja kubikayo? Ariko nabijya umuntu aba akoze, kijya ciza umuntu aba akoze, mba nshize kuri banki yo mw'ijuru. Nico gituma nigisha abana kugira ngo nabo banezererwe, bumve ko vy'ukuri nabo bana b'abategetsi babashije kinini, nabo ahubwo ari abana b'umutegetsi. Banezererwe kubaho bafise. Cyane, kuko umva sinobakumira. Akanovera k'ubuzima. Urabona ko kandi nibagiye kukubwira hasi ngipanze. Aha narahaguze. Aha turi iwacu, murakoze cyane. Nahajya hepfo gato ndimiri ndagomba kuzohashira amazu abana bazobamwo. Aha ndi iwanje. Donc, singipanze. hajya hari ibitoke. Ego kabisa. None rero mu nzu nziza barayibayemwo, kubera iki iyi modoka nayo noca ndayibimira ko kuyijako? Eka da, ahubwo nifuza ko n'Imana yompa kandi kaduga nako bakakanyonga, bakayinyonga, nivyo vyiza, baragira umunezero. Wabonye ko bicaye ko bafise umunezero udasanzwe, ego. Okay, hama muri aba donc ureze, ujya yahejeje amashuri akuze, Desire mu myaka je mbona umenga arakwegereye, mugabo ariko araguhamagara papa. Aho hantu uvyumva gute? We wiyakira gute? Mu bisanzwe kare nararira. Naca ndira, vyaca bindenga, ahubwo vyaca bimpa inguvu zo kongera kurondera abandi bana barusha, kugirira neza abandi, gufashanya. Niwo munezero wanje, nico gikorwa canje. Arampamagara papa, kandi wabona ko ariko arayegereza mu myaka, amaze kugwiza imyaka 23, arayikwijije, arahejeje amashuri, ubu ari kuri kaminuza. Ari kuri kaminuza ubu. N'abandi bari kuri kaminuza babiri kuko bahejeje ari babiri. Turashima Imana rero muri byose, ndanezererwa iyo banyise papa, kuko hariho abigeze kuntuka ngo nshaje ntarongoye. Mugabo ahubwo nyene bariko barakwita ngo papa ukaba utarubaka, eske inkumi zo nizo zohava ziza zirigirayo ati n'ubundi tuja ku mupapa kandi dukeneye abasore? Urumva biragoye, n'umunezero ni n'icubahiro Imana itanga. Kandi rero igitangaje, aba bana sije nabwiye ngo bampamagare papa. Jewe ahubwo nagomba ko bampamagara tonton, kuko numva ko mvukana n'abahoze ari abavyeyi babo. Sinumva ko narageze ku rugero rwo kubavyara. Jewe muri jewe navyakiriye nko tuvuga bobo bompamagara nka se wabo, tonton, ryo barimaze. Mbere bararihamagaye kabiri, mugabo umwana umwe yaciye avyanga, uyu mukuru ati: Aho wadukuye harakomeye." Nk'uko umukuru w'umutumba yabivuze, baraza bagasanga ndiko nambaye sume, ndiko ndakura imvunja abana, ugasanga mbere umwana akarira nkanagira ubwoba ariko ararira, kuko atabiro yaba afise, atanagasuka araba afise mu mubiri, kuko n'abana baba bamerewe nabi, kuko ndabakura impingo zitandukanye. Ubu mbere hoho narayishitse no mu Cibitoke ca Rugombo. Uraje mu Cibitoke cya Rugombo? Yego. Ukabazana no mu Rutana? Yego cyane, barahari, ni batatu bavuka mu Cibitoke cya Rugombo, bazanywe mbere no ngaha, bazanywe n'umukuru w'umutumba wo mu Cibitoke cya Rugombo. Yego cyane, ndanezererwa cyane bikomeye. Donc Desire, indoto yawe nini ishoboka ni indoto imeze gute? Indoto yanje ni uko mu gihugu cy'u Burundi atampfuvyi, atamworo nosubira kumva asubiye kwitwa ngo ni umworo, ni impfuvyi. Vyosha bigenda gute kugira n'ivyo ntibihabe? Ni uko umenga kuri jewe bose nobabera papa. Ndafise umwana turiko turaganira, ariko natanga ibiganiro, nagiye numva yadutse arambaza ijambo rikomeye ngo: "Papa," ngo ni ukuri jewe muri jewe ngo nari maze imyaka 5, 7, 5, 6, 7, 8 ntazi papa, ntahamagara papa, numva ngo yarapfuye, numva ngo mama yarapfuye." Ati: "Ariko uno munsi ndanezerewe kuba mfise uwo nita papa, ndafise uwo ndengera nagiye mbona arize cyane, numva birandenze cyane, numva umengo nokomeza gukora neza." Nimuze dukora neza, duheshe icubahiro izina ry'Imana, dutere iteka igihugu cacu c'u Burundi, kadushigikire n'Imana. Ariko hariho abantu bagira ibigo bashaka amafaranga. Hariho aba escrocs erega nabo barahari, bagira ibigo kugira ngo bagire ubuzima bwiza. Nibo babandi imbere baguze n'imiduga banayihisha abana, mugabo je ndayibaha bakayinyonga kuko ni yabo. N'ama permis imbere Imana impaye uburyo nkayabagurira kugira ngo nabo ejo bahejeje amashuri bashobora kuronka akazi k'ubushoferi, bakaca baza kwibeshaho. Kandi kanatsinda nibaza ko aha mu minsi hoho mbere si papa gusa, nimirijwe no kuzi kwitwa sokuru, kuko bariko barakura nk'aba bahejeje amashuri, buca baronka akazi, bace bubaka, ndabakwererere, barongore, banzanira Ku abuzukuru. giti cyawe nawe? Jewe ku giti canje mba ngomba kaba bana si, n'ivyo kurongora sinavyitaho na cyane. Ndabizi hari inkumi nyinshi zimbona ko barankeneye, baranyandikira ko banshaka, ariko muri jewe umukobwa, hari umukobwa yasizemo igikomere ujya twari twabwiye gusaba, amaze kuvuga ngo sindera ivyana ntavyaye, ngo ivyo vyana bitagiriwe imbabazi na ba nyina babo sije nzobagirira imbabazi. Naciye numva igikomere mu mutima, numva kirahagaze kabisa, kandi ari umuntu asenga. Jewe rero udakunda imfuvyi sindagukunda, udakunda umworo sindagukunda habe namba. Eka n'Imana sinibaza ko bigukunda, kuko yavuze ngo ndi umugabo w'abapfakazi nkaba se w'imfuvyi. Nimuze dukundane rero, tugiranire ubumwe, dukunde igihugu catwibarutse, dukunde ababene wacu bari mu gihugu. Ego cyane. Desire, hari bimwe mu bikorwa indongozi z'igihugu ziba ziriko zirakora, eske hari ico bigira ko wewe nawe mu bijanye n'ibikorwa ubona uriko urarangura? Mu bisanzwe hari icyo ndabigira ko, mpereye ko ku muvyeyi w'igihugu nyine icubahiro umukuru w'igihugu cyacu c'u Burundi, arakora ibikorwa vyiza cyane. Ubwa mbere ahimiriza abantu kugiranira urukundo no gukunda Abarundi bene wabo, hagati yabo ntihabe amoko, ntihabe amacakubiri, ahubwo bakagira ubumwe, bakunga ubumwe, bagasenyera ku mugozi umwe. Nico ndakimukundira cyane n'umuvyeyi wacu. Nkamwe Imana inteye iteka guhura nawe, numva nohura nawe cyane. Eka ndeke na jewe na bino bikorwa naho ndabikora ndamufatiye, kuko aduhimiriza gukundana. no gushyira umutima hamwe no kumva ko turi Abarundi, dukunze igihugu, dukundane twebwe hagati yacu. Nkamwe Imana inteye guhura nawe nonezererwa kandi nunashima cyane. Desire, nubwo utimirije gupfa, ariko uzopfa, kandi umva ndakivuge gutyo. Desire, igihe utazoba ukiriho, wifuza ko umuntu azofatwa gute? Wokansubiramo ako kantu nkakumvira neza. Mvuze nti sinkwipfurije gupfa, ariko n'ubundi n'ibintu bizoshika. Muga igihe utazoba ukiriho, mugabo warabayeho, wifuza ko uzofatwa gute? Mu gihe ntazoba nkiriho, izina ryanjye ryo ntirizosibangana, kuko uroja mu Cibitoke cya Rugombo uhasange bavuga Desire, uje mu Ruyigi bariya nakuyeyo bazokoma bavuga ngo hari umuvyeyi yatugiriye neza dukura mu buto yitwa Desire. Uje Gitega, uje Makamba, no mu Mabanda mbere, no mu Rumonge, uje za Mwaro, uje za Bururi, za urumva ntirizosibangana. Ariko hanini ngomba ko izina ry'Imana rishyirwa hejuru, k'abatagira shinge na rugero nabo baba abantu. Nk'ubu hariho abana bapfa, hariho akana nase kwakira gato, gaca karafatwa n'ingwara, kagiye gupfa ku mama yari akaretse. Nase kwakira kubera batari bwarondera urupapuro ruva ku mutumba no kwa musitanteri, kugira umukuru w'umutumba yabivuze, bari bakizirondera, sinari bwagatore. Mugabo kaca gafatwa n'umusonga, gapfuye kavuze ngo ubarire Desire ngo agiye mu ijuru kuwamuremye, ngo ntugire ubwoba ngo wiyagirize icyaha, Yesu arakuzi kandi uri papa wiwe, ngo kandi izina ryanjye uzozishire mu izina mu bana bawe ufise. Naciye numva igikomere mu mutima kidasanzwe kiremereye. Uwo mwana ngo yaciye ahwera kweri. Narababaye babimbariye, bamuciye mufata amajwi, baca barampa iyo audio, naciye nsanga nararize. Na n'ubu hari igihe nibuka uwo mwana nkumva umengo ni hatari. Mba ngomba rero ko ukiriho bakuvuga neza, ariko hariho n'abantu batuvuga nabi, kuko iki turiko turakora gishimwa n'Imana, eka ndeke n'abantu. Abantu baragishima kamere. Ariko hariho nabo n'abantu bakuvuga nabi, ati urya ariko ararondera amaronko, urya akora ibi, urya ameze uku, bagucira urubanza nabo. Satani nawe seki baba badugiyemo kugira ngo baguce intege. Abo n'abantu baza kuduca intege, ariko jewe nanje ukuntu meze nguko, je sinita ku cyo abantu bavuga, sinita no ku cyo abantu bamvuze ko n'igihe naza gukorera uturibwa bakampemba utwo kurya, ndi umuntu w'umusore, baranciriye amate mu maso, nkakubitirwa mu ibarabara. Nakubitiwe mu ibarabara reka. Narakubitiwe mu ibarabara, eka na papa wanje mbere yarakuye n'impuzu arampenera ko ndi umusazi ntakomeye neza mu mutwe, kuba ndiko ndigura abana ntavyaye, kurya umukuru w'umutumba yabivuze. Desire, urafise abavyeyi bose? Bose ndabafise bakwiye, kandi je ngira gatanu mu nda. Ariko abandi bose ego harimo abadandaza, ariko naho bosanga uravye ntiboguhembura, nta mutima w'imbabazi nabo novuga nti barafise umutima w'urukundo, barafashanyika, eka kweri. Desire, ariko ubushize waratubwiye ngo ntiwize, ariko naho utize urabona igihugu igikorwa uriko urakora ni benshi bize badashoboye kugikora, ni na benshi b'abagwiza atungo badashoboye kugikora. Desire, nubwo uvuze ko wagitanguye baguca intege abo mu muryango ko murera abandi, ubu mu muryango uboneka gute, ufatwa gute? Imana ihezagire umuvyeyi wacu nyakubahwa Buramatari arongoye intara nziza ya Rutana. Yaraje amaze kuza arambona, aranyitegereza, atangura kunshigikira, ahamagariye abantu kunshigikira, umusitanteri ahamagara abantu kunshigikira, urongoye umuganga uri ku butegetsi aha mu ntara ya Rutana ahamagariye abantu kunshigikira. Muhira barabibona, ahubwo baje kuvukama basaba imbabazi. Nari ngiye kuvugira ijambo rero, sinita ku cyo abantu bavuga, nita ku cyo Imana yamvuzeko. Icyo Imana yamvuzeko nico gikomeye ku cyo abantu bovuga. Abantu icyo bavuga nabo kuguca intege uwo mwanya nyene, niyo upfuye ivyabo biba biheze, ariko hariho urundi rugendo ruba rutanguye, wowe utazi n'uwundi atazi. Urwo rugendo ruba ruzinanyemo n'Imana yawe. Nico gituma ntita ku cyo abantu bavuga, nita ku cyo Imana yamvuzeko. Ntaranabaho. Yego. Desire, mu kurangiza ni ikihe kintu wumva tutoba twayaze ariko vyari ngombwa ko tukivuga? Mu kurangiza numva noshima, numva noba ngomba gushimira abantu bagiye bamfata mu mugongo, kuko hari abari hanze y'igihugu, hari n'abari mu gihugu. Mugabo ntazoshobora gushikira ngo ndagushimiye warakoze ibi n'ibi n'ibi, ariko bashobora kujya ku muri réseaux sociaux bakabona iyi audio canke bakabona inkuru mwandika. Hariho abantu badufashe mu mugongo vy'ukuri, Imana ibahezagire cyane. Bamfashe mu mugongo kugira ngo bandamire, nanjye ce ndamira ubu buzima bw'abandi bana bamerewe nabi. Eka n'ubu ndabahamagariye kumfata mu mugongo igihe cy'ishuri kigira gitangure, amakaye ariko araronderwa kugura. Ndahamagaye uwo muntu wese rero ambona amfate mu mugongo, nanjye ce ngaruka mfate mu mugongo zino mpfuvyi na bano boro bamerewe nabi, kugira ngo bikunde bigende neza, nabo bige, ejo bazogira ubuzima bwiza. Nibagira ubuzima bwiza, wewe uzoba warakoze, na wewe wansengeye nawe uzoba waragize icyo ukora. Urya mwana naho azokwiga agaheza amashuri akaba umutegetsi kanaka, nimba uzoba ukiro cyangwa utakiriho, Imana izobiguhembera, Imana izobiguhera umugisha. Nturi gufasha jewe, ariko ukorera Imana. Nagoma ashimire rero na cyane cyane abari mu gihugu n'abari hanze y'igihugu, Imana ibahezagire. Ariko nongera kubasaba ngo mwongere mudufate mu mugongo, Imana ibahe umugisha. Nongere nshimire kandi na kino kinyamakuru Agaciro Media ku kigoro kigira atamfashanyo kiriko kirasaba, atawe kuvuga ngo kuva i Bujumbura kuza ngo umuntu aba yakurishe, ariko ari umutima mwiza uba ufise wo kugira ngo ibikorwa by'umuntu bimenyekane bishike na kure. Imana iguhezagire, kino kinyamakuru Imana ikigire neza. Eka ndeke Imana ihezagire uwo muntu wese aza kugura ino audio canke aza gusoma ino nkuru. Nyene icubahiro Yesu amuhezagire, amen. Desire, murakoze cyane. Nanje ndamurakoze cyane. Okay. Kuba ariko baradukurikira, ntangirize kuri rino jambo: ntitukabeho nk'abatabayeho, ahubwo kubaho kwacu kubere akaryo keza abandi, kubera akaryo keza, umunezero. Umuntu niyanezerwa bigukomotse ko ubwo uzonezerwa kumusumbya. Nuko rero yari Homme du Changement, mbifurije kandi amahoro meza, amagara meza, no ku mufuko naho hagira ikijayo. Bye bye.